vaatame igaüks ikka oma õige koera kaasa võtab. Ma ei tea, mul ei ole raskusi. Sest sinul on see kõige meigitum. Plus ma saan aru endiselt kõige suurem. Kuule, ma arvan, ma osa hakkab päeva vaikselt võtma oogu seda mängu asja. Kes teil gruppis on teised koerad, ma mõtlen? Mis tõugu siit? On see on üks hästi väike koer. Jaa, meil ka. Ma ei tea, kas see on gruppis üks hästi väike koer. Aga... Mis see jumal, kes nad olid seal? Mis see oli? Tüki koer? Aa, meil ei olnud tüki kunsti. Kõige suurem oli Rottweiler. See üles kaevatud Karmen tegi, see hakkab ma siis laua täna kohe tagasi panda. Kõik, mis see tiil? Muurin. No, kõik, mis see tiil? Maksa kõtti on taskus. Kõik on niimoodi, et juba oleme tublid. Illusioon. Siis on õigesti, et sa ei ole seal kohe. Aga teie on mitte midagi muud olla. Näiteks keefiri. Ja... No, me oleme hästi vähe andnud talle niimoodi, et õigi pisike tüügi.